uthini xa uthetha nomntu ona-11 o-excited ngoba na-13 oyi-preteen lakuthini? Singabona Black bafamasi singamachule obaxelela into yoba jonga ke not yonke into iyachulumancisa xa uzawufikelela kulo mhlaba uzawungena kuwo. Xa kusenzeka izinto ze-moods ubone uba ngamanye amaxesha ukhathazekile, ngamanye amaxesha wonwabile, funeka uyazi uba zezi hormones lapha, so funeka singaphoxani, singalwi. Ngamanye amaxesha umophulele naye akophulela, ayazi into yoba kufike elaa xesha umama wayethetha ngalo, kufike elaa xesha utata wayethetha ngalo. So zezi hormones mhlawumbi ezindibhanqayo nento eskini bazikhathele kakhulu abantwana bangoku, boys and girls abafuni into ezawuchaphazela ubuso babo kakhulu. Bonke abantu amaqhakuva efana nento obotshwa amazinyo, wonke umntu ubona ngathi amazinyo akakhabile. So into amaqhakuva njalo uba laa wethu ayitheni sikule ezinezixhobo nathi mos zazizilungiselela. But abangoku amaqhakuva amabini mathathu kufuneka umntu aye consultation kwagqirha, funeka abazali beme lo mntana aye kwagqirha because kunzima nophuma endlini because i-confidence yabo, ukuzithemba nokuzithanda kuyehla ngenxa yamaqhakuva enziwa zii-hormones. Laa nto ihamba nje umgamanyana, mhlawumbi 2-3 years emva koko iphinde izinze zigcwale ke ngoyi-hormones, umntu abe le nto azaba yiyo. But indlela othetha Black akho buchule, inzima kum ngondingugqirha, inzima kum ngondiyi-life coach. Awukwazi uve uqala incoko yesondo nje nomntanakho. Ibhetere ide sibe bhetere kum xa ndithetha ezi groups ndihamba kuzo nabo ndiyobadiba phana kuloo ba-adresse as a group. But nje out of the blue, but ke iyanceda le nto yalapha erediweni because sometimes bebemamele and then kuvela imibuzo okanye xa ndipreparisha ndimbuza uba nayazi umzekelo ndibuza uyazi i-tenor staging yintoni. Ii-boys xa nethe kuvela ingqungqumbana zamabele then baqalisa uwacudisa emantombazaneni la mabele azawukhabela phambili ngenxa ye-estrogen. Zonke ezazinto kule nto ithethayo yoba mhlawumbi bamamele ke ereyidweni kayintoni ngaba bususasesenza ishow yakho e-TV. Okay. Ngokuzize khona uthi hayi yona ishow imnandi but yho izinto endithetha ngabo zinkulu. Ndithi hayi bowazintoni wena. Ixesha ndiqalisa ukwenza izinto ze-sex and sexual health siqalisa suka kwizifundo zoba uyazi language, i-street language, into yoba i-gays, ilanguage ye-gays xa kuthethwa nge-rimming, xa kuthethwa nge-muffing, xa kuthethwa nge-blow job, usazi i-street lingo into yoba uthetha ukuthwani, ungabi lost. Xa thi lo mntana mama awukho seJapan, umama ngalo njani mntanam ndihleli nawe apha naseJapan njani, kanti awukho sezigemini na, awumenstruate na, awukho sengceni na. So abazali mabazame into yoba indlela othetha kubekho unxibelelwano phakathi kwendlela abathetha ngayo abantwana nathi. Afunekanga sibe out kakhulu, laa nto sithi asidlali kathi yonke into enesyllabus. Banendlela yabo othetha abantwana uba uba-understandi, bangathetha into eninzi singavani. Izinto abazali abakho ready kona. Abanye abantu baqalisa umenstruate bena-20 years, abanye bena-19 njalo njalo. Uyayibona loo nto leyo. So abangoku baqala early kakhulu. So zizinto ezifuneka sizazi, ii-hormones, i-estrogen abantwaneni ikhaba msinyane, and xa iqalisa ukhaba izamenza lo mntana aqalise uzibona uba ungumntu ngoku, abe netshiki naxa ithunywa ubone uba urhuqa izithende. Nokuqalisa uba attracted okanye uba nomdla romantically. Ubone ngoku une-crushes, unento ncuma, uyaziboma uyintombazana, uyaziboma uyinkwenkwe, kukho ezaa zinto. And kungeli xesha baqalisa ngalo ukudlala ngeegusha zabo, kungexesha baqalisa ngalo ukudlala ngeempempe zabo, barhawuzele ezi ndawo ngathi baziva kamnandi, le nto kuthiwa yi-masturbation. Xhaphakele kakhulu kwii-teenagers. But ndiza ke ngoku le nto xa sifikelela kwesi sigaba Black sezi-hormones zicaca into yoba kwintombazana nantsi i-estrogen yenyuka, enkwenkweni nantsi i-testosterone yenyuka, kulapho baqalisa uzibona okanye uzidentifya nokuzichaza kulo mcimbi kuthiwa yi-sexuality. Abazali bayathanda ukhathazeka kule xa ufikelela, abona uba lo mntana uyinkwenkwe kodwa akanamtsalane okanye akananto imdibanisa namantombazana, unento ehlala apha nathi, mhlawumbi izitya nathi uthini. Okanye lo uyintombazana unento ebhampayo, ufuna unxiba ibhulukhwe esikolweni, akasifuni usibona isiketi, and uyakucaphukela kwa ukuya eJapan. Uyabona abazali abazi-understand izinto ngoba kaloku bayenye igeneration. Kanti into ye-sexuality ayixhomekanga kuwe as umzali, inokwenza ugowe ude uyolala esibhedlele komba andiyazi kaloku ndazala umntana oyinkwenkwe ngonyaka othile, andiyazi le nto ndinayo apha endlini. Ungamamkeli umntana wakho deske
azibulale. Kule nto sithetha ngayo sithi yintoni? Yi-teenage suicide. So kubalulekile abazali bayazi into ze-sexuality, into yoba lo mntana usenoba njembe inkwenkwe nayo impempe nento yonke akazitoliki yena eze inkwenkwe ngenxa yencindi mhlawumbi ezilapha kuye ngaphakathi nalo ntombazana ngokunjalo. Then zama uhlala naye phantsi ubone uba kwenzeka ntoni ngomntanam, uyamenstruator, uyazichamela kayilele, njalo njalo. Zonke ezo zinto ngokwesexuality kwenzeka ntoni, ingekukuba umthume kwenzeni isondo. Ifana no-introduce okanye xa uqalisa uthetha ngento zocwangcisa. Xa uzawuthetha nozizi ngento yekhondom awuthethi ukuthi makakwenza isondo, but so ubone enough into yoba abantu abatsha ngokuba ujonga uphengululo ncwadi i-incidents, that is abantu abatsha abahlaselwa intsholongwane HIV ngabantu abaphakathi kwe-age 15 uya ku-age 24. Linyuke linani labantu abachaphazeleka HIV ihambelana nezi nkcukachamanani ze-teenage pregnancy. So ithetha ukuthi asinosonga izandla, iinkcukachamanani nazi, ithetha ukuthi abantwana badavaza. So masithini? Masithethe nabo, masithethe nabo, makusetyenziswe ikhondom, siboluke, and then kusetyenziswe iprep. Uba bekuthiwa siyakwazi ukwenza befana masigibisela wonke umuntu iprep, whether uthi because akazubetha xilongo eqalisa ukwenza isondo. Akho mntu uzawuthi hayi ke iqalile laa nto besithethe ngayo. Uziza athi hayi mama kule nto uxela yona ndiqalile. Ngoku asakhula uzamane ukuxelela uba hayi i-crush yam ngubani bani, usadlala ngelo xesha, but xa seyisenzeka for real akazukuxelela. But masizame ukwenza ibhlorho phakathi kwethu nabantwana bethu. Umbuzo ngobani abantu abakulandelelayo, ngobani abantu onxibelelwano nabo, sibazi abantu abahlala nabo nabantu abasondele kubo, enze ba xa kusenzeka izinto sizokwazi mhlawumbi uba-adressa as a group into yoba ninako umithisana kusho uba ningadlala ngolu hlobo, ninako umithisana. Ngoba nantsi nje teenage pregnancy amanani nangahleli kuthi nangoku umphathiswa wezempilo apha emphondweni ngexesha arelease isitesi seChristmas uthi inxalenye yabantwana balapha ewodini ngabantwana abancinci. Teenage pregnancy. So ayikho kude.